Gebabbel is glei. Erwin, Willi, Paule, Waldemar, Oskar sind die fünf Pfälzer am Stammtisch. Hab ich euch schon mein neues Handy gezeigt? Boah, is das geil, ja. Is das geil. Das hat sogar Touchscreen. Was? Touchscreen, da kannst du halt rumdatsche. Ah, klar. Und was für Firma is das? Pasching. Pasching, hab ich nie gehört. Bist du sicher? Jo, Pasching. Ich hab mir extra Eselsbrick gemerkt. Was für Eselsbrick? Ah, Obst? Versteh ich net. Obst, Pasching, Pasching is Obst. Erwin, du meinst net zufällig Äppel? Äppel was? Äppel? Du bist doch Pasching. Ja, ich hab gewisst, mit Obst hat's was zu tun, gell? Was haben wir uns nach der Mailbox, das Ding? Jo, is ja gleich e Mailbox. Ach, soll ma se gleich einrichte? Von mir aus kann ma se gleich einrichte. Moment. Ich muss grad mal nochlese, wie's geht. Ich hab die Bedienung leider net dabei. Warte mal, das geht. Achtung. Ma muss jetzt zur Spracheinstellunge gehe. Achtung. Bitte sprechen Sie jetzt. Hallo, ich bin's, der Erwin. Ich bin weiter net im Kon... Die Aufnahme wurde abgebrochen. Warte mal, muss mich konzentriere. Also, nochmal. Bitte sprechen Sie jetzt. Hallo, ich bin's, der Erwin. Leider kann ich... Oh, Herr! Kurz. Scheißdreck! Willi, kannst net du mache? Kein Problem, gib her. Bitte sprechen Sie jetzt. Hallo, hier is de Willi. Leider kann ich im Moment... Stopp! Aber was is jetzt wieder los? Aber du kannst doch net sage, ich bin's, de Willi, und es mein Handy is. Ach so. Aber hopp mal. Bitte sprechen Sie jetzt. Hallo, hier is de Erwin. Obwohl es nicht nach Erwin klingen tut, aber ich, de Willi, gib... Stopp! Nee, das geht so net. Versteht euch aber drau, Herr, wie die ihr schon auch seht. Nehmt doch einfach klar de Aussag, wo schon vorgebe is. Ah, du Hohlfädelverweigerer. Warum singst du das net früher? Was hab ich doch keins gefragt? Achtung, ich zeig euch, wie's geht. Fahr mal ab. Hallo, hier ist die Mailbox von... Ich sag Erwin. Ich? Hey, du. Erwin! Bitte sprechen Sie nach dem folgenden Pfeifton. Habt ihr gesehen, wie einfach das geht, wenn man ein klein bissel mitdenkt? Oh, hey, klasse. Kann ich wohl die Uflage höre? Hallo, hier ist die Mailbox von... Oh, ich sag Erwin. Ich? Hey, du. Erwin.